Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Al-Mukarramun, segenap para hadirin jamaah sidang salat Jum'ah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan siang hari ini, puja serta puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya alhamdulillah dengan segala nikmat dan karunia yang Allah berikan kepada kita masih dapat melangkahkan kaki, mengayunkan tangan menuju masjid yang mulia ini dalam rangka menunaikan satu kewajiban kita, yakni salat Jumat secara berjamaah. Besar harapan kita mudah-mudahan rangkaian solat Jumat yang kita laksanakan senantiasa mendapatkan ganjaran pahala yang berlipat ganda dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat teriring salam marilah kita bingkiskan dan kita kirimkan kepada penghulu alam, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, kepada para sahabatnya, dan insyaallah kepada para pengikutnya. Dan mudah-mudahan besar harapan kita semua yang hadir di sini termasuk umat pilihannya yang insyaallah kelak di yaumil akhir nanti kita mendapatkan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah sekalian, sebagaimana biasa sebelum khatib menyampaikan khutbahnya, izinkanlah kami dari pengurus DKM Masjid Miftahul Ulum untuk menyampaikan beberapa maklumat dan himbauan. Yang pertama, yang bertindak selaku khatib sekaligus imam pada Jumat hari ini insyaallah akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Andi Ferdiansah dari Serengseng Sawah. Alhamdulillah beliau sudah berada di dalam masjid. Dan untuk muadzin kami mohon kepada Bapak Subeki dari P4TK Bahasa. Selanjutnya berupa himbauan, kami menghimbau kepada seluruh jamaah, baik karyawan P4TK Bahasa maupun masyarakat yang berada di sekitar Masjid Miftahul Ulum, kami mohon agar segera melangkahkan kakinya menuju masjid karena waktu zuhur telah tiba. Sebentar lagi khatib akan menyampaikan khutbahnya. Selanjutnya juga kami menghimbau kepada para jamaah yang sudah berada di masjid, kami mohon untuk mengisi ruang utama masjid agar jamaah yang tertinggal bisa mengisi saf-saf berikutnya. Dan kemudian himbauan yang ketiga juga kami menghimbau kepada para jamaah yang menggunakan alat komunikasi, handphone terutama, kami mohon agar dinonaktifkan terlebih dahulu agar tidak mengganggu kekhusyuan salat Jumat yang kita laksanakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا كثيرا فأيها الحاضرون رحمكم الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم قيل يا رسول الله وكيف نجدد إيماننا قال أكثر من قول لا إله إلا الله كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, patutlah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan sampai dengan saat ini. Kita semua diberikan sehat walafiat, kita diberikan panjang umur dalam taat pada Allah taala, sehingga kita bisa bersama-sama berkumpul dalam majelis salat Jumat. Dan ini adalah satu perkara yang besar di mana kita diberikan Allah Subhanahu wa taala taufik dan hidayah, sehingga kita bisa lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dari hari ke hari, dari waktu ke waktu, sehingga ketika kita mati
ketika malaikat Israil alaihissalam menjemput kita, iman kita sudah sempurna kepada Allah, yakin kita sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga lisan kita bisa mengucapkan kalimat yang mulia, kalimat la ilaha illallah, sehingga kita semua berkumpul dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka di atas mimbar yang mulia ini, khatib berwasiat kepada diri pribadi dan kepada seluruh jamaah. Mari sama-sama kita tingkatkan takwa, kita tingkatkan iman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan seluruh perintah-perintahnya, menjauhi seluruh larangan-larangannya, dan menjadikan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita hidupkan selama 24 jam dalam kehidupan kita sehari-hari. Nabi sabdakan, man ahya sunnati faqad ahabbani. Barang siapa menghidupkan sunnahku berarti ia cinta padaku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Dan orang yang cinta padaku akan bersamaku dalam surga. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Sudah di penghujung bulan Zulhijjah. Sebentar lagi kita masuk bulan mulia, bulan Muharram. Berganti lagi tahun Hijriah 1442 Hijriah. Kita semua mengetahui apa-apa yang kita sudah buat untuk diri kita, untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kita juga mengetahui apa-apa yang belum kita buat sampai saat ini dalam rangka persiapan kita menuju ke alam yang tidak ada habis-habisnya, itu alam akhirat. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, sebagaimana kita tahu bulan Zulhijjah adalah bulan pengorbanan. Bulan kita sama-sama tahu pengorbanannya Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Nabiullah Ismail alaihissalam, Siti Hajar alaihissalam. Dan ada orang-orang yang bukan nabi, bukan rasul, yang pengorbanannya juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapakah mereka? Mereka adalah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diberi gelar oleh Allah taala radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah ridho kepada mereka, mereka juga ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini berjumlah di dalam satu kitab diriwayatkan 124.000 sahabat, berkumpul dari macam-macam daerah, dari beberapa kabilah. Ada yang berkulit hitam, ada yang berkulit putih. Tetapi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mereka semua buat pengorbanan untuk agamanya Allah Subhanahu wa taala, sehingga Islam berjaya menduduki 2/3 dunia pada saat itu. Inilah hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala kejayaan di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditemani oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Dan ini hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sama-sama tahu, mungkin namanya tidak sering terdengar, bagaimana Amr bin Jamuh tertulis dalam Hikayatus Sahabah, atau riwayat para sahabat, pengorbanan mereka ditulis dalam satu kitab yang berjudul Hikayatus Sahabah. Sahabat Amr bin Jamuh radhiyallahu anhu ini kakinya tempang, tidak bisa berjalan sempurna, tetapi namanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala manakala dia berjuang di medan Uhud. Sehingga ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan rukhsah atau keringanan, wahai Amr bin Jamuh, engkau tidak usah ikut berperang karena kakimu uzur, engkau memiliki uzur, kakinya tempang. Tetapi istrinya mendengar, istrinya Amr bin Jamuh katakan, wahai suamiku, apakah engkau tidak malu tidak ikut berperang bersama mereka? Maka hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam akhir riwayat Amr bin Jamuh radhiyallahu anhu mati syahid dan jenazahnya diangkat di atas unta, yang mana untanya tidak mau berjalan, tetap dia duduk
sampai istrinya ini melaporkan perkara ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dikatakan kepada istrinya Amr bin Jamuh, Rasulullah bertanya, apa doa dari suamimu ketika mau berangkat dari rumah menuju medan Uhud? Maka istrinya katakan, sesungguhnya suamiku berdoa, ya Allah, jadikanlah aku seorang syuhada di medan Uhud. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, inilah yang membuat unta ini tidak mau berdiri. Maka hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana sahabat Aqil radhiyallahu anhu, seorang yang tidak pernah kita dengar barangkali, tetapi di Hikayatus Sahabat tertulis bagaimana kisahnya Aqil radhiyallahu anhu. Ini bukan lagi tempang hadirin. Dia punya satu tangan dan satu kaki saja. Maka sewaktu perang Tabuk, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengumumkan, wahai sahabat-sahabatku, pada saat itu kita sama-sama tahu bagaimana pacekliknya di zaman itu. Maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu menyerahkan daripada seluruh hartanya. Ketika ditanya, wahai Abu Bakar, apa yang kau tinggalkan? Aku tinggalkan Allah dan Rasulnya. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu mengorbankan setengah daripada hartanya. Maka Aqil radhiyallahu anhu tidak punya harta, tidak sempurna jasadnya. Maka dia berangkat menuju ke tempat orang Yahudi untuk bekerja. Kemudian orang Yahudi ini katakan, wahai Aqil, apa yang kau bisa kerjakan? Aku bisa menyirami kebun kurmamu, wahai Tuan, dan engkau hadiahkan kepadaku satu kurma. Maka disetujuilah, setiap satu kebun yang dia siram, ini hadiahnya ada satu buah kurma. Dan di situ ada 13 pohon kurma. Maka Aqil radhiyallahu anhu, satu tangan, satu kaki. Maka dia dengan mujahadah, sumurnya digigit dulu dengan giginya, kemudian baru ditarik. Kemudian setelah penuh, berjalan terseok-seok dari satu pohon kurma ke pohon yang lain. Di dalam riwayat yang ke-13 pohon terakhir, maka robeklah daripada rahang daripada Aqil radhiyallahu anhu sehingga mengeluarkan darah. Maka hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sidang Jumat rahimakumullah. Setelah itu 13 kurma sudah dipegang oleh Aqil radhiyallahu anhu. Maka sebelum dia berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyerahkan kurbannya untuk agamanya Allah Subhanahu wa taala, maka dia berjumpa dulu dengan istrinya dan anak-anaknya. Dia katakan, wahai anak istriku, aku membawa 13 kurma, maka ambillah setengahnya dan setengahnya akan aku serahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin yang berbahagia sidang Jumat rahimakumullah, ketika itu juga istri dan anak-anaknya katakan, wahai ayahku, mereka melihat bagaimana ayahnya ini bermujahadah buat agama. Beliau melihat bagaimana ayahnya ini kotor dengan pakaian yang lusuh, penuh dengan darah. Maka dia katakan, serahkan ke-13 kurma tadi untuk pasukan Tabuk, berjuang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Aqil radhiyallahu anhu setelah berjumpa dengan keluarganya, maka dia berjalan menuju ke medan Tabuk. Di sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah menunggu, karena dikabarkan oleh Jibril alaihissalam bagaimana pengorbanan Aqil radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi, tidak punya satu tangan, tidak punya satu kaki. Maka dia berjalan terseok-seok. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meneteskan air mata. Kemudian setelah Aqil mendekat kepada Rasulullah, dia katakan, wahai Rasulullah, aku serahkan 13 buah kurma ini untuk fi sabilillah, untuk orang-orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, demi Allah, asbab 13 kurmanya Aqil radhiyallahu anhu, kita akan menang dalam perang Tabuk kali ini. Inilah hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setiap pengorbanan untuk agama semuanya bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. La takhramna fi ma'rufi syai'a. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan engkau anggap enteng satu perkara yang kecil untuk agama. Jangan anggap enteng salat berjamaah kita setiap hari.
Jangan anggap enteng ketika kita sibuk, kemudian terdengar azan berkumandang, kita meluangkan waktu untuk sejenak bersolat berjamaah di masjid. Jangan anggap enteng untuk agama. Maka hadirin, semoga khutbah yang singkat ini menambah keimanan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga kita semua bisa mati dengan husnul khatimah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani mimma fihi min ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah Fatahil Alim alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahidul hakim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raufur rahim. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil karim al-munzali alayhi wa innaka la'ala khuluqin azim wa ala alihi yatawrabbahum min qalbin salim. Amma ba'd. فيا عباد الله اتقوا الله رب العالمين واعبدوا الله حتى يأتيك اليقين واعبدوا الله مخلصين له الدين. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات واتبع بينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا وارحمهما كما ربونا صغارا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. صفكم فإن التسوية صفهم قامت الصلاة ورسرقت صف. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إن من المجرمين منتقمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك ويفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرود ونخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبشرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru